Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Oras marihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Bagasan manuguton. Ya kuar ni minggu ta sadarion. Ima kuar minggu remini sire. Namar lapatan. Saingot maaka dengan nibasam. Dorak seta mulai per minggu ta. Tapaho maroha do nang pikirata. Martang yang mahita bagasan tabi. Amin. Tap kama parminggota marete mahita sian wede nomor 14
Tai dehon ayat 1 ayat 2, dohot ayat 5, no di ayat 5 ripita jong. Marhite-hite goar ni de bata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni toti parbadia natu mopalangit dohot tanoon. Amen. Sa ingot ma ali Jehovah akadenggan ni basam dohot asi ni roham, ay siyan narobi doyo akai, asa unang marsurak-surak akka musukku midaahu. Ale di bataku marhaposan tuho doahu, say unang pailaahu. Aleluya. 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 Martang yang mahita. Ali Tuhan debata ama nami na di banua kincang, para si roha na sumurung. Na madok mauliate mahami tuho siya nasa roha nami. Ala di lehon ho anakmu nasasadai tuhamatean humokop kami. Asa unang mako na porsea di ibana. Alai asa hanguluan na sa leleng nileleng na dinasida. Tatap mahami, ali amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus nagabe abadiaon dohot hatigoran diham. Taise samadusa nami saluhut ala ni pelean na sundenggan na pinelehon nai umokop hami. Say paeleng mapinggolmu tutangyang nami jala asima roham dihami. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Raja
Tangi honamu ma patik ni debata di hita bagasan minggu sadarion ima patik paunopon. Patik paunopon unang ho mamunu dia do lapatan ni odo. Ikut dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang hita olo mambahen sahit-sahit tu nasa na mangolu ikon roha panguluhon do rohatta inasa na mangolu ido sahatna atong rap mangidogogo mahita lahon mangulahon patikna ali Tuhan debata sai parkukui mahami mangulahon na humbartu patmi amin. Tato poti madosata di hadapan ni debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami para siroha nasumurung. Napungudo hami di jolo martangi yang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asini roham na kudangido. Say asima roham mida sandok bangso nami. Desa madosa nami saluhutna, say sungguli ma roha nami, asamuba roha dohot pangalahon nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulo kami. Amin.
Tapi kima hata baga-baga taringo tu hasesani dosa. Songonodo hata ni Tuhan Jehova. Nunga pola hupasisi akka pangalau sim songon opun. Jala songon opun manorop akka dosam. Sai mulak maho tuahu ayahu do si paluaho. Asangapon madi debatana di kijang. Amin. Tapi kema hata ni debata nagabe epistel di bagasan minggu sadarion imasian sada Musa itu Sabtu pitu mamuka sian ayat sada sahat ro di pitu diuduti muse ayat Sabtu 5 sahat Sabtu onom tajahama marsikat soring ano di ayat na parputi rapita majahasa. Si Abram gabe si Abraham. Jadi dung marumur 10 tahun si Abram. Dama ro Jehova nama doktu ibana. Ahu do debata nasun hinagogo. Sai marparange di jolok tumaho jala daulat roham. Asa hupahot padaku dohotho.
Jalang hupatorop situ tuho. Jadi manukap masih si Abram tungi makatai de batamu se dohot ibana. Yang goau indama dongahot padaku dohoto. Jala torop akabakso maropu tuho sogot. Alani i dang be si Abram goarmu dohonon. Si Abraham ma goarmu ay nunga hupabakit ho gabe opuni torop akabangso. Jala sopar situ tuho. Jala babag tuho gabe opu parsadani akabangso. Jala maroan sian ho akaraja. Sai pahotok kudo padaku tuho doho tupino parmu sogot marsudut-sudut. Gabe padan saleling nileleng na. Pabua ahu gabe de batam dohot de batani pinoparmu sogot. Dungi di tok debata Moses tu si Abraham. Dambe si Sarai dohononmu goar ni jolmam. Si Sarai goarna. Ai di pasu-pasu ubo ibana jalah lehonok kumad ibana nasasada nasian ibana. Jala pasu-pasu oku ibana gabe akka bangso. Dari raja ni akka nama. Ido sahatna martua do akka na tumangihon hata ni debata jala nau peotsa. Amin. Tahatidak pemaha porsiaw tai songon na dihatidak kon hidongata sa haporseaon isadok portibion rap mahita madok. Ahu porsea di debata Jahoba hidung ama parkuku naso hatusan natum mapalangit dohotano. Ahu porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai iman tinubuhon ni si Maria. Nagabi-gabian si Antodi parbadia adorang sohabukuan. Ido tuhata natumaon na bernit di panguhuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinor silang. Natua tubanua toru rung ditanom namulak mangolu di ari patuluhon. Nama naik tu surgo lahudul di siamun di bata Jahoba amanai parkuku naso hatu dosani. Isi mai bana mulak sogut manguhumi halak na mangolu doho na mate. Ahu porsea di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia doho di hasesani dosa doho di hatai na madok mulak mangolu sogut daging halak na mate doho di hangoluan na sorasuda. Amin.
Dikting di Huriatta HKBP Rawamangun Minggu 25 Februari 2024. Partangyangan Wik Rabu 20 Februari 2024 pukul 10 siawib. Sada Wik Cipinang dibagas keluarga Pendeta Baner Siburian Borusiagian Jalan Perikanisada nomor 10 Pitu Cipinang. 2 Wik Rawamangun Tolu Dohot Opat dibagas keluarga Sintua Games Siahan Buru Panjaitan Nahinan RGTC Blok Angsana nomor 120 Cakung Barat. Inganan Partangyangan di Gedung Timoteus. Tolu Wik Pulau Mas Kampung Baru dibagas keluarga Sintua Nyonya Siboya Boru Gultom Jalan Batu Sulaiman nomor 2 Pulau Mas Kayu Putih Jakarta Timur. Kamis 20 Februari 2024 pukul 10 siawib. Wik Penggilingan dibagas keluarga Pendeta Satahi Maruli Panjaitan STH Boru Hutagaol Perumahan Balai Warga Klaster La Seine F10 Strip Walu Jakarta Garden City Cakung. Napa duahon Wik Kayu Putih Kapling Polri dibagas keluarga Sintua Bitner Siagian Boru Napitupulu Jalan Tarunajaya RT 12 RW 10 nomor 56 Pulau Gadung. Partangyangan keluarga Parhalado Selasa 20 Februari 2024 pukul 10 WIB maringanan di gereja di Patupa do Partangyangan Parhalado Rap Dohot keluarga. Pinangido Sude Parhalado Rap Dohot keluarga asa mandohoti Partangyangani. Pandidion Nabadia Minggu 3 Maret 2024 di Parminggon pukul 10 WIB Patupan ni Huriatta do Pandidion Nabadia tidak danak Natoras naneng mabuan dak danak lau majalo Pandidion Nabadia asa Roma mendaftar huhut marguru di hari Jumat sada Maret 2024 pukul 16.30 WIB di gereja. Jala dibuan mas surat pengantar sian Sintua Wik fotokopi akte kelahiran dak danak dohot kartu keluarga Huria. Kunjungan gerejawi Minggu Sadarion 25 Februari 2024 pukul 10 WIB Punguan Ina Kamis HKBP Persiapan Resort Bintara Rodo Tuhuriatta Rap Marminggu Jala Patubegehon Ende Puji-pujian Marhitekor Niuluhon ni Pendeta Robert Hutapea STH Jala Mangido Pangurupia Donasida Lao tu Persiapan HKBP Resort Bintara Riama Hita Mangurupi Nasida Marhite Kotak Naung Pinarade ni Huriatta di Jolo Pitu Garejata. Ruas Natamba Minggu Sadarion Tajalo do Ruas Natamba Ima Sada keluarga Folo Daniel Sianipar Yohana Deborah Boru Siburian Rap dohot 2 halak yanakon nasida Rosian HKBP Purwodadi Resort Helvetia Medan. Alamat Jalan Mutiara 2 nomor 27 Kayu Putih Jakarta Timur. Wek Pulau Mas Kampung Baru. 2 keluarga Kristanto Pardosi Novayanti Manalu Rap dohot sahalak yanakon nasida Rosian HKBP Resort Kolang Tapanuli Tengah. Alamat rumah
Rusun Pinus Elok Tower C lantai 10 nomor 8 RT 2 Sada RW 0 Sia Penggilingan Jakarta Timur Wik Penggilingan tuhattama nama masu nasida gabe ruas nadengan di tonga-tongata tarlumobi di joloni tuhatta tikting neng merbagas tik-tik parjolo naeng majalo pasu-pasu parboga soma Salomo Agus Tambunan ruas ni HKBP Rawamangun Wik Kampung Ambon anak ni Amata Hotdin Tambunan tubuh ni Inata Dahlia Megawati Boru Pardede Dohot Orwana Yulia Elvi Prada Boru Sianturi ruas ni HKBP Resort Taman Mini Boru ni Amata Manigor Sianturi tubuh ni Inata Tiur Boru Pardosi pamasu-masuon hari Sabtu sia Maret 2024 di Gereja HKBP Resort Taman Mini Jakarta Timur. 2. Naeng majalo pasu-pasu parboga soma David Reynaldo Andreas Simajuntak ruas ni HKBP Rawamangun Wik Kampung Ambon anak ni Amata Situa Sultan Halomoan Simajuntak tubuh ni Inata Marta Agustina Farida Borusiahan Dohot Orwana Elma Feranopa Panjaitan ruas ni HKBP Tanjung Morawa Borunia Mata Panjaitan tubuh ni Inata Rosmawati Borusimamora pamasu-masuon hari Sabtu sia Maret 2024 pukul sia wib di HKBP Rawamangun. Tikting paduahon naeng majalo pasu-pasu parbogason ma Firman Benny Pertemuan Silaban ruas ni HKBP Resort Cakung anak ni Amata Albiner Silaban Nahinan tubuh ni Inata Tiamsah Borusiagian Nahinan Dohot Orwana Asima Septiana Manalu ruas ni HKBP Rawamangun Wik Kayu Putih Kapling Polri Boru ni Amata Arudin Manalu Nahinan tubuh ni Inata Titir Boru Manurung Nahinan pamasu-masuon hari Sabtu 2 Maret 2024 di HKBP Resort Cakung Jakarta Timur. Tuhattama nama masu-masu parsaripeon nasida gabe parsaripeon nadenggan di tonga-tongata tarlumobi di joloni tuhatta. Namoding na di hari Jumat 23 Februari 2024 nunga jumolo moding sahalak ina minar boru hutagalung umur 54 tahun tinading ni Amata Florentinus Sitompul Nahinan alamat Jalan Cumi-Cumi Raya RT Pitu RW 10 nomor 4 Rawamangun Jakarta Timur Wik Rawamangun 4 Tuudean Sadarion 25 Februari 2024 di TPU Pondok Rangon tuhattama nama ngalehon gogo dohot pangapulion di keluarga Natinadikon tabahan namar sahid Nyonya Sintua Malau Boru Huta Barat Wik Pulau Mas Kampung Baru dirawat di rumah sakit EMC Ruang IGD pelean dohot uduk ni boboa tajahama di harotas tikting naung di parade ni huriatta di pasu-pasu dia batama akka barita masa dohot ulaun akka sipatu pauta bahen sangap di guarna songonima tikting di huriatta minggu sadarion mau liate
dame ni debata na sumurong siyan sa luhu na roha, ima mga ramoti, ate-ate dohot pikiran muna, ibagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Oras marita sa luna. Shalom. Wahado kabar muna na yung akamang dotinang. Sehat luar biasa. Masalah rohaku dialus muna. Sehat luar biasa. Jadi kami dengan Kepala Departemen Koinonia HKBP jujut pajupang dot aka danak sekolah minggu jala di aka pulauon na parohon aka danak sekolah minggu di tonga-tonga ni huriat HKBP molo husukun na sida apa kabar anak-anak halus na sida aseuli tong halus muna na kaningan luar biasa fantastis yes no. Ekor semangat dua betong mabigi molo husukut tua mu akamang do tinang apa kabar bodo tauji sali-sali mak do kosong ni luar biasa fantastis yes apa kabar amang inang itu ekor semangat dia berarti kan masalah seroha ya kami mapadita Dional Sinaga nuayang marhobas songon Kepala Departemen Koinonia HKBP maringanan di Raja Tarutung jala dohami dohot inang Porsitorus di Bagasatikion parpardu muamma ala sudi pimpinan ni Huriat HKBP Wiporus kami tulu Kepala Departemen Koinonia Marturia dot Diakonia dot amang Sekretaris Jenderal Natuari rap dohot pengurus Yayasan Sopo Marpikir HKBP patupahon serah terima gedung Sopo Marpikir na dibangun 12 tahun nasalpo jadi mulai natuari ngaresmi bei pernah punaon ni Huriatta HKBP di Sopo Marpikiri ngaluna si biaka utang mau lihat ma di partisipasi ni hita sude dia katangnyakta dukungan lebih boy saut natasit tahun natuari ma serah terima boy masih penuh na anoni dikelola Huriatta HKBP jadi patut taham mulai atehon tutu hatta pertinggan basai jala mau lihat dohonon tua kamanami nanami perhalado ni Huriatta tahun natung burjus itu tuh majako kami lau para raton barita nauli di tonga-tongata di Bagasan Tikion jala secara khusus ma di amang Padita Resort amang Padita Pander Siburian na gudang tong mangalehon aka inspirasi dohot keteladanan tuhami aka Padita aka pangula naguktik kinauposo di tonga-tonga ni Huriat HKBP jala masalah doa secara khusus pajupang dot aka naposo ni Tuhata secara khusus ma dot anggiku amang Padita osator simajudak narap dot kita di Bagasan Kion wida tung masalah rohatta sudi akamang dot inang las rohamu tahenoeng au pena las itu rohak marulupulup todiku pajupang dot hamuna salhuna amin. Tahap matabe saya sudi pimpinan ni Huriat HKBP dot kami Kepala Departemen Koinonia Arab dot inang na rap dot kita di Bagasatikion saulak nari ora semadita saluna hata ni debata di minggu reminiscere sadarion tersurat di buku Roma di 24 memuka sian ayat 10 sahat Rodi ayat 20. Maralohon na sa pakrimo do haporsyaon na makirimi. Asa gabi ama ni torok bangso ibana hobarto hatay. Songonima sugot po paranmu.
Dang naolo gali haporsiaon nai, paidaida pamatang na nahira so marngulu be, ay nunga 100 tahun ne umurna. Nang paidaida si Sara, naong saip ladangi. Dangologang guruhana manadikon haporsiaon di baga-baga ni debata. Nalam tutuguna do tahe haporsiaon na jala di parsangapi do debata. Ay positutudo rohana tukdo gogo ni debata patupahon na pinarbaga-baganay. Alani ido ubay na dirajumi i gabe hati koranna. Dada alani iba na sabing ubay na tersurat naung dirajumi tu ibana. Hita pe ditatap do disi. Ay si rajumo do nang tuhita haporsiaon di ibana. Napahehon Jesus tuhatay siyan namate. Ay dipasahat do ibana. Alani pangalaw siyotay. Jala di Pangulo siala hati korata. Ido sahatna. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Aryodo na jinadihon ni Jehovah. Marlas ni roha jala marulupolo mahita desi. Ia le Jehovah. Say manupak maho. Ia le Jehovah. Say homa mabait majad. This is the day. Aryon. Ari las ni roha. Ari na pinarbadai parbadiaan ni debata. Minggu reminisere. Say ingot maakaasin ni roham ale Jehovah. Disosoy hita di bagasan sedarion asa tapa ingot-ingot asin ni rohan ni Jehovah. Jala asa marhite akapat tangyakta dohot hapor siyauta tapa ingot debata di asin ni rohanay. Ido na huida jala na boy huhati dakon marhite na pajupang dohot hamuna akamanami dohot inanami ruas ni huria nama dohoti ibadahta di bagas joroon ha KBP rawamangun nama cayulion natung tarbaritaon songonido rap dohot salu na ruas ni huria nama dohoti permingguota secara online manang didia hamunuaeng akaamang dohot inang natoktong di pasu-pasu di ramoti debata. Marulopolop dotot diku pajupang dohot aka anak dohot boru ni debata parhapor siaun na tugu. Songon hamuna aka amanami dohot inanami. Kurajumi do jala postitutudo rohaku aka parhapor siaun na tugu do hamu. Narotu bagas joro ni debatalaw marsaor rap dohot ibana di manogo niari. Ra ngadungo hamuna sugod jam 5. Dari dong jam mga rate. Karong jam 2. Jam 3. Jam 4. Jam 5. Jalan di manukoton nungatung tiur di ida. Minar bohimuna. Las rohamuna. Las dorohamuna nuaeng. Tung tarpasu-pasu doau pajupang dohot akaparhapor siaun na tugu songon hamuna amang dohot inang. Dangarong nabuhi mga bati hamuna roto bagas joro ni debata. Hagulapon ni naborngin. Songoni dodohot na mabahin modohodok dang alani hapor siyaw doi jalaro hami sian piaraja tarutung pajupang dot hamuna songon na poso ni debata hola sadado tujuan nami lao pararatun barita nauli ima laho patubuhon dohot
patuguhon haporsiaon si songone. Itu. Dangadong huli kami manangah. Dangadong tarpatu pahami manangah. Alay. Holan na sa sedehido. Marhite hata ni debata. Laho patubuhon, dohot patuguhon, haporsiaon, iman. Dan itulah yang menjadi topik, tema di Mingguta Sadarion. Allah memperhitungkan iman sebagai kebenaran. Dirajumi do haporsiaoni songon hasitongan. Jadi di bagasan Sadarion, marhite hatani debata, marhite jamita di sadok huriata HKBP, hita makatai taringo tu haporsiaon. Haporsiaon nagabe pilar di hakristenota. Perlu mubi ma molo tabereng dung masa reformasi Martin Luther. Satu kata yang menjadi inti adalah haporsiaon. Holan alani haporsiaon. Sola fide. Yaitu ajaran pembenaran oleh iman. Justification by faith alone. Pembenaran hanya oleh iman. Di bulan Juni nanengro. Obartu program ni huriat HKBP, program hatopan. Papungoma 1,000 akada danak sekolah minggu. Nama rumor sekitar 10-12 tahun. Di perkampungan HKBP, Seminarium Sipoholon. Mulai tanggal 25, satu tanggal 20 Juni. Akada danak sekolah minggu. Tujuan nasada dosongon nahudok nakaningan imalao patubuhon. Dohot patoguhon. Haporsiaon ni akada danak. Asana sida gabe akka generasi parhaporsiaon na togu napolin. Dang parhaporsiaon na dangol-dangol sisilon. Naso harulas, naso rangali, na gale-gale, na meoleol, down, alay songon akka na tua-tuaon, songon hamuna akka amanami dot inanami. Parhaporsiaon na polin jalan na tugu yang tidak bisa diruntuhkan oleh apapun yang terjadi di dunia ini. Nga dialami hamu akamang dotinang ragam di parngulunon. Asam garam kehidupan telah amang dan inang lalui. Suka duka kehidupan. Berkat bahkan rasa sakit, tantangan. Tetapi semua itu telah membentuk amang inang menjadi pribadi-pribadi yang tangguh. Yang tampil tangguh dan percaya diri. Kuat, elastis, dan tahan uji. Generasi muda si songonodo na naeng masanya di huriata HKBP. Mula kegiatan on ngarutinon dari setahun tapatupa. Alai di bagasan tahunon dengan persiapan yang jauh lebih matang. Kita sudah mendapatkan 100 orang pendamping sekolah minggu, sahabat anak sekolah minggu dari seluruh HKBP. Dengan seleksi terbuka yang kita lakukan mulai awal tahun ini, mendaftar 276 orang, tetapi kita memilih yang terbaik hanya 100 orang. Asadoho nasidanyan. Batubuhon, dohot batuguhon haporsiaon. Di ngoluni akada danak. Alana sidama generasi masa depan HKBP. Yang akan meneruskan tradisi HKBP dan iman kepercayaan yang murni. Songon adong di roha munaya kamang dotina. Ayi dunang mark. Udo matu hita salu.
ido na marga. Ido arta na marga. Dang arta na di portibion. Dang hamoraon. Dang hasangapon. Dang jabatan. Dang huaso na marga. Na marga ima haporsiaw ni. Haporsiaw songon batu ni siarumpi. Alay odo na boy. Madongani hinta mengarungi lautan dan samudra melalui pulau-pulau bangsa-bangsa melalui tantangan kehidupan yang sangat berat sekalipun. Alani tatiuk mai tiup pamu mai akamang do tinang manoktong aido na marga ido arta na marga situtu. Jala ido na didok di hata ni debata di turpuk jamita di bagasan sadarion nasian Roma bidu opati. Jadi dirajumi do hati goran haporsiaun nih. Imannya diperhitungkan sebagai kebenaran. Jika kebenaran itu adalah segalanya, mutiara paling berharga yang dimiliki oleh setiap orang percaya. Jika demikian berarti yang lain itu hanyalah nomor 2, nomor 3, 4 dan seterusnya. Anggona marga ima haporsiauni. Taringot tu isedo di hataya kamang do tinang. Taringot tu ima songon epistel natajahan kaningan. Taringot tu Abraham. Wasa ditaringoti si Abraham. Wasa ditaringoti si Abraham diturupukon. Ala si Abraham digoari amaniak kana porsea, opuniak kana porsea. Teladan dia kana porsea, inspirasi dia kana porsea sepanjang zaman, sepanjang sejarah. Taingot, songo dia pajowo ni debata di si Abraham, didok Abraham bukas maho, sian tano hatubuanmu, sian bagas ni amam. Tutano nanaing sipa tuduhono kutuho nena. Tu dia. Dang binoto manang na tu dia. Dang diboto si Abraham. Tutano nanaing sipa tuduhono kutuho. Di dia dang diboto ibana dang adong upotosa. Tu dia. Alai tutano nanaing sipa tuduhono kutuho. Jala didok. Pasu-pasu aku maho, marpino pari maho, gabe torop ni poparamu, songon godang ni bitang na martonga-tonga langit, dohot songon torop ni pasir nadi, topi ni laut. Songoni matorop na, songoni matorop na poparamu, jalaho goaram moho, upuni akan aporsia. Jala opuni gudang bangso. Apa dasar untuk percaya? Tidak ada. Tidak ada alasan untuk mempercayai itu. Buka semaho. Borha maho tutano nanang sipat udono kutuho. Di dia dang binoto. Songon dia gabaran nadang binoto. Alay pasu-pasu kumaho. Jala bainok kumaho marpino pari. Jala torop ni poparamu. Songo godang ni bitang na martonga-tonga langit. Dohot pasir di topi ni laut. Tamliling say di paima-ima si Abraham. Dang marnaro. Songo turpukta sa darion. Madokon. Ibana. Nunga hirana mate. Nunga tunggale pamatangna. Ay nunga marumur ibana hampir 100 tahun. Hampir 100 tahun. Songoni dodohot inatana si Sarah.
nunga didok mandul. Dari segi logika manusia tidak mungkin lagi dia memiliki anak. Alai didok. Dakia moru hapor siaun ni si Abraham. Dakia gale hapor siaun ni bana. Dakia di hatta di konibana. Jaji ni di bata. Ai hanta ni di bata do nama dokon. Iko marpino pari ho. Jala iko guaram maho. Opuni gudang bangso. Ido na di tiup ibana. Jala porsea ibana disi. Porsea ibana disi. Gabe didok. Allah memperhitungkan itu sebagai kebenaran. Didok, si Anna Eleanor Roosevelt, First Lady, ditiki Presiden Franklin Delano Roosevelt, di masa-masa Perang Dunia Kedua, didok ibana, the future belongs to those who believe in the beauty of dreams of their dreams. Masa depan adalah milik orang-orang yang percaya pada keindahan impiannya. Terus do mernipi si Abraham. Terus do dipaidai-dai bana. Peparanna natung toropi. Terus do dipaidai-dai bana. Dirina songon opunia kana porsea. Nak pedang adong do pena. Ini yang luar biasa. Nak pedang adong do pena. Nga hampir 100 tahun ibana. Nga tunggale si Sara nunga mandul dari segi sudut pandang manusia. Tetapi bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Amin. Dangadong naso tarpatu pada bata. Nothing is impossible. Manaing kiopota di bagasan ngulutta sudi. Di keluarga tabe tasuato mau nakamang dot inang. Bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Nothing is impossible. Bersama Tuhan kita melangkah dan janji Tuhan akan menjadi kenyataan. Amin. Songone dong ulunya kana porsea. Songone dong ulunya kana porsea kamanami dot inanami. Jala omma naniangkat ni Bapak Reformator Dr. Martin Luther na manguluhon gerakan reformasi gereja ibanatik. Alana di abad na-10 gereja jatuh pada masa kegelapan atau lebih ekstrimnya masa kesesatan. Karena pada waktu itu pemimpin-pemimpin gereja mulai dari paus sampai kardinal-kardinal, bisop-bisop, semua digelapkan oleh dunia ini. Digelapkan oleh pengajaran yang langsung datang dari Roma yang menyatakan perbuatan baik dan usaha kita menentukan keselamatan kita. Perbuatan baik, usaha kita, kekudusan dan kesalehan kita menentukan apakah kita selamat atau tidak. Jala puncak ni kesesatan ima ketika gereja secara resmi memperjualbelikan akta, surat, akte penghapusan dosa yang disebut dengan istilah surat indulgensia. Salah seorang pemimpin dari gereja Roma Katolik pada waktu itu yang bernama Johann Tetzel. Dia pergi dari satu kota ke kota yang lain memperjualbelikan, bahkan mengatakan orang-orang yang tidak mau membeli surat ini, orang-orang yang terhukum akan terbakar. Bahkan dia berani membakar tangannya sendiri. Seperti inilah penderitaan yang akan dirasakan oleh orang-orang berdosa yang tidak mau bertobat, yang tidak mau membeli penghapusan
dosanya. Igor gudang mati kini nama nuhori. Aibu do HP sesa dosa niba. Sesa dosa ni upung niba. Sesa dosa ni kakek keluarga niba nok parjolo mati molo ni tuhori. Mana dikritikan nih Dr. Martin Luther yang diawali dengan penempelan 95 dalil reformasi di pintu gereja Wittenberg, Jerman pada tanggal 31 Oktober tahun 1517. Mana gabe mulai gerakan reformasi. Alana ditemukan oleh Dr. Martin Luther di kitab Roma, Galatia, Ibrani, dan Mazmur Daud bahwa kita diselamatkan bukan oleh perbuatan, bukan oleh ketaatan kepada hukum Taurat, bukan oleh kesalehan, apalagi bukan oleh surat indulgensia. Itu adalah kesesatan. Tetapi kita diselamatkan oleh anugerah Allah di dalam Yesus Kristus. Sola gratia. Yang kita terima hanya dengan iman. Sola fide. Dan bahwa otoritas tertinggi bukanlah ajaran gereja, apalagi ajaran paus, tetapi ajaran Alkitab, perjanjian lama dan perjanjian baru, sola scriptura. Dan keselamatan kita hanya dalam Yesus Kristus, solus Kristus. Mana niajarhoni Martin Luther, karena Abraham sendiri pun dibenarkan hanya oleh iman. Di perkembangan sejarah gereja selama beratus-ratus tahun, gereja Katolik Roma masih tetap mengakui keputusan yang dibuat oleh gereja pada abad yang ke-16 bahwa Martin Luther dan pengikut-pengikutnya dikucilkan dan dihukum dari gereja. Alai di tahun 2016 dang pola liling do pea kamang do tinang. Di tahun 2016 menyambut 500 tahun jubileum reformasi. Paus Francis, Paus Gereja Katolik Roma Sisonari, mengakui tohodo nanidok ni Martin Lutheri. Tohodo naidokon ni Martin Lutheri. Dan dia mengatakan kita semua, gereja Lutheran, gereja Roma Katolik, gereja Protestan, kita semua setuju akan pengajaran justification by faith, pembenaran hanya oleh iman. Bahwa kita diselamatkan bukan karena usaha kita, bukan karena kebaikan kita, bukan karena kekudusan kita, tetapi karena anugerah Allah yang kita terima dengan iman. Itu apa dua hak kita. Jika ini kita miliki, maka kita adalah orang-orang yang paling berbahagia. Orang-orang yang menerima anugerah Allah, yaitu anugerah penghapusan dosa, keselamatan, dan hidup yang kekal. Inilah inti pengajaran gereja. Dan inilah inti firman Tuhan pada hari ini. Jala sulihi tak kamanami dot inanami. Terjo lao patubuhon dot patuguhon haporsiaun si songonon. Tua kadungata. Di rumah tangga tabi, di ulau tabi, tarlumobi matu generasi muda, tarlumobi matu akada danak sekolah minggu. Anggo hamuna do akamang do tinang dang ragu biba, dang ragu bena. Parhaporsiaun na tugudu hamu, parhaporsiaun na soolo mungkil. Dang arong naboy mabuati besan siya kamuna.
Dangadong na boy manakoibe siya kamuna. Dangadong na boy be na mga bati hamuna kecuali olo hamu tergoda. Ido arta na marga. Alai akag dadanak generasi muda nuaing. Asiro hamuna kamang do tinang. Asiro hatta. Mulau pangiduaku tu hita sa luhuna. Jala setoktong do suara hok kamyon. Asa anggiata prioritaskan akka pakubasyota tu akka danak sekolah minggu. Tu akka danak na meti. Asa anggiat na sida gabe par hapor siaon na pulin. Hapor siaon na tugu. Naso monggel-onggel. Naso meoleol. Naso dangol sisilun. Naso harulas. Naso harra ngali. Alay par hapor siaon na tugu. Alani urupi hamu. Jala tangya ko kamuna. Molo dipatu pahuriat taha KPP. Papunguhon 1000 halak akad danak tabayako jolo. Molo 1000 halak dalam proses 5 hari berubah bertransformasi. Gabe akad danak perhapur siaun datu. Tubuh jalalam tugu hapur siaun nasida. Woi ma idota HKBP nalam tuhe bangna wakatiki-tiki naneng roon. HKBP yang semakin jaya. HKBP yang akan dicintai dan dirindukan oleh warga jemaatnya, bahkan oleh warga jemaat yang lain, bahkan oleh agama-agama yang lain. Jala dohonon nasidama luar biasa HKBP. Amin. Sudah hitaman dokon luar biasa HKBP 1, 2, 3. Boydo luar biasa HKBP alani hamuna akamanami dot inanami. Boydo luar biasa HKBP alani hinta. Boydo luar biasa HKBP alani akayana kota sekolah minggu. 1000 halak jala umma namanya barmuse lau patuguhon aperseaun. Alani mula mahamuah kamang do tinang di bagasan las ni roha doh di bagasan ulup-ulup iup pamuma aperseaun na margai margogo mahamu mangadopi ahape na masa di bagasan nguluon di tonga-tonga ni keluarga di tonga-tonga ni ulaon doh di tonga-tonga ni saluhna kegiatan muna pos maroha muna anak doh buru ni di bata ahulongan ni rohana do amu saluhna jala pararonna mahamuna lau patubuhon dohot patuguhon hapor siaun ni gudang jolma. Amin. Martang yang baik. Ali Tuhan Jehovah debata amanami hupuji hupasangap kami guarmu nabadiai. Marsangap guarmu jala marmulia di tonga-tonga nami di bagasan sedarion. Di paingot hatam nabadiai kami ali Tuhan. Di pasu-pasum. Di asidot holong ni roham. Di naung sinuatonmu hapor siaon na pulin jala na tugu. Di rohani hami ganup. Ruas ni huriam nama dohoti ibadaon secara online. Dohot secara on-site di HKBP Rawamangun nama Cayulion. Suat domma atami lau patubuhon do patuguhon hapor siaon di rohani ganup na tumangihon hatami pasu-pasu mahuriamon naung pinararmu marsinodang jalaga bisira pasu-pasu dia kana humaliang disadok HKBP doh disadok portibihon sai pasu-pasu saluk na ruas ni huriam mulai sian na mehmet sekolah minggu poso-poso remaja na poso bulung sahat rodi nama tua pasu-pasu masaluna jala parar ganup ade Tuhan lau patuguhon hapor siaun ni gudang jolma ade Tuhan debata manami mau liate ma di pakubasyon ni saluna parhaladum ama ina dohot keluarga nasida ala di pararho nasida ade Tuhan lau pararaton barita nauli dohot patuguhon hapor siaun ni ruas ni huriam
Tongonido secara khusus akan naposom na pinilip mo na mangula di tonga-tonga ni Huriam HKBP Rawamangunon. Niuluhon niya manami amang paddita resort, amang paddita banner Siburian. Margugo na sida jala marlas ni Roha. Lau patubuhon do patuguhon Roha ni salu na ruas ni Huria. Diganup akka parjupangan na sida. Patugu madot haporsyaw niya karungan namin secara khusus na dibagasan gali ni pamatang ala ni parsahiton na songgop dunasida utangya ko kami inanami nyonya buka utabarat burutabunan amanami evangelis Marsiu Siahaan amanami Ferry Gustap Daruli Panggabihan inanami nyonya Pardede Hodi Buru Manurung amanami Binni Merpaung amanami Bramos Tabunan inanami nyonya Pasaribu Boru Situkir amang Ferdinand Sitanggang Kisya Boru Pasaribu nyonya Hutagaul Berliana Boru Simajutak Jericho Sihobing akaanak dot burum do na sida natuhode rawat di rumah sakit apehon tangan mo na badiyay laho pamalupon na sida pasu-pasu akka ubat na pinakkinasida dot tenaga dokter dot akka paramedis na mangurupi na sida dalam mo lao pasauton kamalumon to na sida tangyak kono nami do secara khusus inanami nyonya situa Malau Boru Hutabarat tung pamalum inanami bargugoy pahiras todina ni Tuhan jala basa-basahon ahisaron hamalumon dot hagugoon las ni Roha na siya ko itu inanami tungonido di aka anak do Boru Nuriam amanami inanami nagali pamatang na toho di bagasan perawatan di bagas nasida jalamanang di dia pinasida dirawat homa di Tuhan na pamalupon nasida paposon roha nasida di malumon na binasabasahon mo pargugoy do at keluarga asa nasida pe gabi sumber kesembuhan tu nasida pahenon mo pasu-pasu mahami na pungudison jala paporha mahami parar mahami asanggiat hapor sihaun na di bagasan rohanami boy lam rarat marhiti akka pagkatidak konon nami tuganup na pajupang dohot kami marhiti Jesus Kristus tangihon jaloloy mahami amen. Oh Tuhan
katanya ako mapiliata. Adi di bata amanami na di banu yang odo hararuan ni salut leon na dinggan do nasa ulibasa na upasat kami masyan na nilihon mi to kami pilihan nami to. Sa jalo may gabiwa na hujus tulum. Paso-paso may jalaramoti asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaon mo dito nga tonga ni Huriam dohot iyon. Buhay marohan nami marhiti to dim. Asalam hunta dahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali amanami na di banwa kitjang sahay pinarbadia maguarmo sahay Roma harajaon mo sahay saot malomo ni roham di banwa tongaon songon na di banwa kitjang tehon matuhami sadaryon hanguduan siya pari se sama dosa nami songon panesanami di dosa ni dongan namar dosa Tuhan unang hami tu gihon tu panguncunan palua mahami sian pengagu. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asi marohana midahu didopakon Tuhan debatama buhina tuho jala dipasaorhon ma damena tutodim. Salam hari Minggu ma Tuhan muna akamang dotinang saluna ruas nuria songonima na madohoti ibadata secara online di bagasan lasni roha mahita di bagasan sadarion.